Madonna, Sharon, quando sto con te sembra di stare in paradiso Anzi no, il paradiso sei tu, madonna, sei bella, madonna Gino, lo sai una cosa? E dimmi, amore Ogni volta che mi parli, mi bagno Davvero? Ti eccito così tanto io? No, è che quando parli, sputi Vabbè, come devi dire tu Bella, bella, madonna Madonna, che c'ho io questo tesoro Senti, amore Ehm Ma Se ti salto addosso Ehm, chiami qualcuno? E perché? Da solo non ce la fai Come non ce la fai Come non ce la fai Muto Cosa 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 Grazie a tutti.